A messa pò cumincià, viniti, cari pecuri, chì hè ora di cunfissà vi. Intriti. Ma ùn fate micca scatena a scala, nò? Intriti, intriti. Eccu, a prima hè a signora Ghjudizia, a siconda hè a Curnuta, a terza Paisani è l'altri, tutti persi. Ah, u focu di l'infernu aspetta quì. Mirate sti dui incalamati quì. M'anu datu u me fastidiu. Ùn mancava più chè à tè. Vai, vai. Ci và à fà sinu à l'ultimu. Compia sta guerra, ci gira dentru. Figlioli, figliulacci, attenti, à lussu ghjunti à e porte di u paese, Lussu Russu chjappatu unu este! Ghjà veni à Lussu, ma cosa hè? À Lussu, hè una malatia. Hè una malatia gravissima, chì ti piglia è ti cunsuma pianu pianu. Lussu Russu cunsuma tumbe, animus è crepatus! Ora pro nobis! Oh, mi sentu una vampata di caldu! Sarà u Lussu Russu! Oh, ma si vede chì tù sì rossa infiammata! Basta cusì, banda di curnacci! U paese in preda à u focu di l'infernu, voi vi liticheti! Ecce crucem Domine, fugite per terra, adversarii! Semu in tempu di San Ghjuvà. È u diavulu face festa! È vi pregu di dì à tutti, in traccia di ballà, è di saltà in ghjiru à u focu, nudi in crista cusì! Eh? Satana, attenti cusì à tempu, Satana! Vi lamparà in l'abissu di l'infernu! Apriti l'ochji! Allora, ma allora ci sarà i soi chì sò fulminanti, sanguinosi, miu miu, sarà u diavulu, sì. Oh, scema di nò! Di saltà in ghjiru à u focu, hè una tradizione. Ma micca nudi in Cristu. Allora salta, di saltà à u focu, è paganu ti dicu! U ghjornu di San Ghjuvà faremu una prucissione, di manera à purificà l'anima nostra è à tempu dumandà à u Santissimu u pardonu. Vi dumandu, cari pecuri, d'esse tutti in piazza di a ghjesgia dumenica dumane in Frescia, pà a prucissione di San Ghjuvà, è ch'ellu ci sia anch'ellu cù noi. Ghjuvannus benedictus ad populum. Ciao! Ah, è basta cusì, mi scaseti in pettu, ti casca perchè sò fatta! Ho cuminciatu à fà bè, oh, ùn sapete mancu cantà nè nunda! Perdona, mio Dio. Perdona, mio Dio! Sì, sì, chì ti metti à cantà per una cazzarola tavulata, allora, ùn sì mancu un veru prettacciu, nò? È perchè? Tù sì una veduva di guerra, cum'è s'è una teccia! È tù, tù, a teccia, zittu, zittu! Cosa c'hè? Avete intesu? Cosa? Ma cosa c'hè da sente? Inghjò, figliuletti! Ti sarà di nò, nò, oh, andate, oh. Nò, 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 ci hè qualchissia! Ah! Hè u mo figliolu! Ghjuvan-Carlu! Hè vivu! Hè vivu! Hè vivu! Allora a guerra hè finita! Hè finita! Sì, sì!